Wel, gai groesawu chi yn gynnes ato ni unwaith eto. Mae'n braf bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd i addoli ein Duw ni. O ran coeddiadau, fel chi'n gweld Emyr sydd yn arwain bore yma, ac yn ar ôl y cyfarfod fel arfer mae paned, ac yna ysgosil cwarter i 12. Gai annog chi i aros i'r paned fel bod ni'n gallu parhau cymdeithas gyda'n gilydd. Ac yna heno wedyn am 5 bydd Emyr eto yn arwain yr oedfa. Mae Meirion yn pregethu heno yn eglwys y Bai, a i fi'n pregethu yn parc Merthyr Prynhawma hefyd. O ran y trefn o'r wythnos wedyn, nos Fawrth Cwrgweddi fel arfer fan hyn, cwarter i 8. Bore di Mercher, paned o sgwrs, gwragedd yn cyfarfod, a maen nhw'n dechrau cyfres ar llyfr Ruth, felly anogaeth i chi fyna. Ac yna nos Iau, esbonio Emyn gyda Wyn. Bore di Gwener, paned o sgwrs, amser paned fan hyn am 10 tan 12, ac yna'r clybiau Iau a hun nos Wener. Gyda bore di Sadwn, siarad Cymraeg yn rhyw baina hanner o 10, felly cofiwch am hynny, ac yna Sul nesaf fydd Gwyn Davies yn arwain roedfaw yn bore ar hwyr. O ran casgliad y mis, ni'n casglu yn benodol mis yma at Lydia. Felly ni'n cofio amdani hi a gewn ni fwy o fanylion amdani hi maes o law. Credu dyna'r coeddiadau. Gai atgoffa rhieni, os oes plant eisiau mynd allan i'r cefn i'r tai bach, bod y rhieni yn mynd gyda nhw, jyst o ran diogelwch. Gadwch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti nawr bod ni'n gallu dechrau'r oedfa a troi ein golwg ato ti. Dyna'n gobaith ni arglwydd. I ni'n diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn ymwneud â ni, yn Dduw sydd yn siarad â ni trwy dy air. Cyn ni'n gweddior i ti siarad â ni heddiw, trwy dy air, wrth ni ganu'r emynau, wrth ni gyd weddio, gan arbennig wrth ddarllen dy air di, a cael dy air wedi esbonio o arglwydd, siarad â ni, a gna ni fel clai yn dy ddwylo, yn fordlo'n cael ei moldio yn unol a thywyllus di. Ni'n gweddio arglwydd felly, bydd yr ysbryd ar waith yma bore yma. Byddwn ni fel dy bobl di yn cael yn cyffwrdd a'n meddyliau, yn emosiwn. Ni'n gweddio bydd na rai yn dod i dydnabod i. Am y tro cyntaf, ni'n cyflwyno'r plant i ti. Gerell falle sydd yn gwybod fod nhw ddim yn mewn perthynas â thi ar hyn o bryd, o arglwydd. Achub yr unigolion yma, clod Iesu Grist. Clewn ni nawr am fod ni'n gweddio'r cyfan yn ei enw fe. Amen. Ni'n mynd i barhau i addoli. Mynd efo'n gilydd. Mae'r emyn gyntaf yma, rhif 469, bydd y geiriau ar y sgrin. Mae'r emyn yma wedi bod yn gysur mawr i lawer o Gristnogion dros y blynyddoedd. Mae'n atgoffa ni yma, nid y peth pwysica mewn ffordd yw pa mor gryf yw'n gafael ni, ond y ffaith fod yr arglwydd Dduw yn gafael yno ni. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fy niw, mae'r afael sicraf fri. Mae'r pennill 4 falle'n arbennig o addas i ni'r bore yma. Ragluniaeth fawr yn nef o'n plaid, ei holl o lwynion tri, a gorau'r môr pe byddai rhaid. Mae'r arglwydd yn gallu gwneud beth bynnag sydd ei angen mwyn cadw ei bobl. Mae'r afael sicraf fri. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
Gwneud bach o weddi o arglwydd ein Duw i ein ni'n diolch ein bod ni yn wan arglwydd, dy fod ti yn gryf. A ni'n diolch i ti bod gen ti ofal a chonsyrn amdano ni. Fod dy law di yn dal gafael yn dy bobl di. Ac arglwydd ti wedi addo bod dim byd yn gallu'n cymryd ni allan o llaw. O arglwydd ni'n diolch i ti hyd yn oed yng nghanol sefyllfaoedd anodd, stormydd bywyd arglwydd pan i ni yn gwynebu amheuon a problemau a themtasiynau o bob math. Arglwydd diolch dy fod ti yn gwarchod ac yn gwylio drosto ni. Ac arglwydd, diolch bod ti wedi profi dy gariad i ni, unwaith ac am byth, wrth i'r arglwydd Iesu Grist, fynd i'r groes i farw drosto ni, i'n hachub ni. O, diolch am hyn. Dad, ni'n gweddio nawr y bydde ti yn siarad gyda ni wrth i ni ddarllen dy air di gyda'n gilydd. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i droi bore yma, unwaith eto at yr Efengil yn ôl Marc. Yr llyfr yma sydd yn rhoi cofnod o fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae trefn yr oedfa bore yma mynd i fod chydig bach yn wahanol i'r arfer, a mae hynny'n fwriadol. Okay? Achos un o'r pethau ni wedi gweld yn barod yn llyfr Marc yw weithiau mae'r cyfarwydd yn gallu bod yn broblem. Pan ni'n gyfarwydd efo pethau yn gwneud yr un pethau dro ar ôl tro, mae hynny weithiau yn gallu bod yn broblem, yn rwystyr. Okay? So mae'r trefn bore yma mynd i fod chydig bach yn wahanol, peidiwch poeni yn ormodol. Ni'n mynd i ddarllen Marc 6, a dechrau'n adnod 45, a darllen ymlaen i ddiwedd y benod. Chi'n cofio, mae Iesu newydd porthu'r 5,000, mae Iesu newydd cyflawni'r wyrth ryfeddol yma. Bwyd o dros 5,000 o bobl efo 5 torth o fara a 2 bysgodyn. Ac yna ni'n darllen hyn. Yna, yn ddioed, y gwnaeth i'w ddisgyblion fynd i'r cwch, a hwylio o'i flaen i'r ochr draw, i Bethsaida, tra byddai ef yn gollwng y dyrfa. Ac wedi canu'n iach iddynt aeth ymaith i'r mynydd i weddio. Pan aeth hi'n hwyr, yr oedd y cwch ar ganol y môr, ac yntau ar ei ben ei hun ar y tir. A gwelodd hwy, mewn helbyl wrth rwyfo, oherwydd yr oedd y gwynt yn ei herbyn. A ryw bryd rhwng 3 a 6 o'r gloch y bore, daeth ef atynt, dan gerdded ar y môr. Yr oedd am fynd heibio iddynt, ond pan welsant ef yn cerdded ar y môr, tybiasant mai drychiolaeth ydoedd, a gweithasant, oherwydd gwelodd pawb ef a dychrynwyd hwy. Siaradodd yntau a hwy ar unwaith a dweud wrthynt, codwch eich calon, my fi yw, peidiwch ag ofni. Dringodd i'r cwch atynt, ac ostegodd y gwynt. Yr oedd ei syndod yn fawr dros ben. O blegyd, nid oeddent wedi deall ynglyn â'r torthau. Roedd ei meddwl wedi caledu. Wedi croesi at y tir, deithant i Genesaret ac angori wrth y lan. Pan deithant allan o'r cwch, adnabu'r bobl ef ar unwaith. A dyma redeg o amgylch yr holl fro honno, a dechrau cludo'r cleifion a'r fatresi i ble bynnag y clywent ei fod ef.
A phlu bynnag y byddai'n mynd, i ben trefi, neu i drefi, neu i'r wlad, roeddent yn gosod y rhai oedd yn wael yn y marchnad leoedd, ac yn erfyn arno am iddynt gael dim ond cyffwrdd ag ymyl ei fantell. A phawb a gyffyrddodd ag ef i achawyd hwy. Amen. Amen. Nawr, mae rai pethau ni angen clywed dro ar ôl tro. Pethau sy'n dda i ni gael ein hatgoffa ohonyn nhw yn gyson. Pethau dylsyn ni fyth diflasu eu clywed nhw. Falle'r enghraifft gorau o hyn yw pan mae rhywun yn dweud wrthoch chi, fi'n caru ti. Neu pan i chi'n dweud hynny wrth rhywun arall. Hynny yw, dylsyn ni ddim blino dweud hynny. Na chlywed hynny gan y bobl i ni yn ei caru. Ond weithiau mae'r geiriau yna'n gallu mynd chydig bach yn or-gyfarwydd yn dyn nhw. A bore yma, wrth i ni edrych ar y testyn yma, fi eisiau ni feddwl am bethau cyfarwydd, pethau bydd lot ohonyn ni'n gyfarwydd iawn gyda nhw. Chi wedi clywed amdano nhw llawer o weithiau dros y blynyddoedd, ond fy ngweddi yw, wrth i ni glywed nhw, bydd yr arglwydd yn cynhesu'n calonau ni. A bydd yr arglwydd yn agor ein meddyliau ni i ddeall ac i weld ac i ryfeddu ac i ddiolch ac i lawenhau am y pethau gwych mae wedi datguddio i ni fan hyn. Nawr, ni newydd ddarllen dwy hanes, dwy adran mewn ffordd, a tair golygfa, os chi eisiau. Gallwch chi rannu mewn cwpl o ffyrdd gwahanol. Ac falle bod yna bethau gwahanol di taro chi wrth i ni ddarllen. Mi'n credu'r peth amlyca'r peth oedd yn fy nharo i yn bennaf, oedd y gwrthgyferbyniad yma sydd gyda ni rhwng y disgyblion a'r bobl yma ar y lan yn Genesaret. Neth chi weld rai o'r gwahaniaethau rhwngddyn nhw? Mae Iesu'n mynd at y disgyblion yn y cwch, ond y dorf sy'n dod at Iesu ar y lan. Dyw'r disgyblion ddim yn i ddechrau pan mae un dod at nhw, ond mae rai yma'r dorf yma, maen nhw'n ei adnabod ar unwaith, yn syth. Ond falle'r gwahaniaeth mwyaf trawiadol yw pan mae Iesu'n dod at y disgyblion, mae'n amlwg bod nhw dal ddim wir yn gweld pethau'n glir ydyn nhw. Mae'n dweud amdano nhw bod i meddwl nhw wedi caledu. Nid bod nhw ddim wedi credu ynddo fe. Maen nhw yn ddisgyblion, ond maen nhw dal jyst yn araf i ddeall. Maen nhw'n or-gyfarwydd. Ond nhw wedi gweld Iesu'n tawelu storm unwaith yn barod. A maen nhw newydd gweld e'n porthi 5,000 o bobl, ond dyn nhw ddim wedi deall ynglyn â'r torthau. Dyn nhw dal ddim wir wedi gweld yn llawn pwy yw Iesu. Ond beth am y dorf? Sylwch chi amdano nhw, ni'n clywed yn dyn i adnod 56. 54, pan ddeithant allan o'r cwch, adnabu'r bobl ef ar unwaith. A maen nhw'n redeg o gwmpas, a maen nhw'n casglu pobl, a mae'r bobl yn dod ato fe, ac yn erfyn arno iddynt gael dim ond cyffwrdd ag ymyl ei fantell. Pan bod nhw eisiau gwneud hynny? Wel, ni wedi clywed unwaith o'r blaen yn dod, am rhywun yn cyffwrdd ymyl mantell Iesu. Ond mae'n amlwg bod y dorf yma wedi dal gafel yn yr manylun bach yna, a felly yn dod ac yn ceisio Iesu. A felly, be ni'n gweld fan hyn yn gyffredinol yw pwysigrwydd dal gafael ar Iesu. A falle bod chi wedi clywed y pethau yma lot fawr dros y blynyddoedd. Y pethau ni'n mynd i glywed bore yma. Falle bod chi'n clywed nhw am y tro cyntaf. Y peth pwysig yw bod ni'n dod ac yn dal gafel yn yr arglwydd Iesu Grist. Dod ato fe mewn ffydd.
Felly, be ni'n dysgu fan hyn am yr arglwydd Iesu? Pwynt cyntaf sydd gen i ar ein cyfer ni bore yw hyn. Mae Iesu yn eirio neu'n gweddio dros ei bobl. Ni'n clywed yn dyn ni fod y dyrfa fawr yma, 5,000 plus o bobl, maen nhw wedi cael eu bwydo. Ac ni'n darllen mewn man arall yn Efengyl Ioan, ar y pwynt yma, oedd rai pobl eisiau coroni Iesu Grist. Okay? Maen nhw wedi cael bwyd mor braf, maen nhw eisiau gwneud Iesu'n frenin. A felly mae Iesu, cyn bod nhw'n gallu gwneud hynny, a siwr o fod cyn bod y disgyblion yn cael rhyw syniadau twp yn eu pen nhw, mae'n anfon y disgyblion i ffwrdd, a mae e'n cymryd cyfrifoldeb am anfon y dyrfa i ffwrdd hefyd. Ac yna, adnod 46, wedi canu'n iach iddynt, aeth ymaith i'r mynydd i weddio. Nawr ni wedi clywed o'r blaen am Iesu yn gweddio, yn mynd i le unig, mynd ar ei ben ei hun i weddio. Ac wrth gwrs, mae hynny'n rhoi esiampl wych gyn. Okay? Os yw Iesu angen gweddio, faint yn fwy ni angen gweddio. Mae hynny wrth gwrs yn wir. Ond mae yna rhywbeth fwy y gallwn ni ddweud fan hyn yn does. Mae yna ddarlun pwerus yn cael ei roi i ni. Mae Iesu lan ar y mynydd. A mae'n gweddio. A sylwch yn nes ymlaen yn adnod 48, ni'n clywed gwelodd hwy mewn helbyl. A ni'r syniad yw fod Iesu'n gweddio a'i fod e'n gweld. Mae Iesu'n gweddio ac wrth gwrs mae Iesu'n gweddio amdano fe ei hun. Mae'n mwynhau cymdeithas gyda ei dad ond mae'n gweddio dros ei bobl. Byddwn ni'n meddwl am hyn yn fwy heno wrth i ni edrych ar llyfr yr Hebreaid. Bod Iesu yn eiriolwr. Oedd e'n gweddio am nerth ac arweiniad bersonol, oedd e'n gofyn am cymorth ei dad a'r ysbryd i gyflawni'r gwaith oedd ganddo fe i wneud. Ond pan ni yn darllen gweddio Iesu yn yr Efengylau, yn aml iawn dyna lle mae'r ffocws yw fod e'n gweddio dros eraill. Yn gweddio dros ei ddisgyblion, yn gweddio dros y tyrfaoedd. Hyd yn oed yn gweddio dros do ni. Y rai fyddai yn credu trwy gair yr apostolion. Mae Iesu fan hyn, di amor y disgyblion ymlaen, a mae'n gweddio. A mae'r gwaith yna yn parhau. Mae'r arglwydd Iesu Grist ddim wedi stopio gweddio dros ei bobl. Lle mae Iesu nawr? Wel, mae yn y nefoedd. Nawr ni feddwl am hyn heno. Mae wedi mynd trwy'r llen i fewn i bresenoldeb y tad. Mae Iesu ar ddeheulawr tad ac yn eiriol dros ei bobl. Ond sut nath e cyrraedd yna? Mae wedi cyrraedd yna trwy'r groes yn dod. Dyna'r lle mae'r llwybr yn arwain o hyd yn Marc. Mae'n arwain at y groes. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i farw dros ei bobl. Mae'n mynd i roi ei fywyd mwyn achub ei bobl. Mae'n mynd i ddioddef a marw mwyn i ni gael bywyd newydd. Mae mynd i gael ei gosbi a diodde mwyn i ni cael ein iachau a byw a bod yn saff am byth. A felly nawr, y foment yma, mae yn y nefoedd a mae'n cyflwyno ei fywyd drosto ni yn ein lle ni am byth, ond mae hefyd yn gweddio. Ac yn union fel fan hyn, mae'n gweld ei ddisgyblion ac yn gwybod be maen nhw'n mynd trwyddo fe, yn gweld nhw mewn helbyl, gweld nhw mewn trafferthion, mae nawr yn gweld ni. Mae e'n gwybod ein sefyllfa ni. Mae'n cofio amdano ni.
Mae'n gwybod beth sydd angen arno ni. Mae'n gwybod beth i weddio drosto ni. A dwi byth yn stopio. Mae'n gweud bod Iesu fan hyn yn rhoi esiampl i ni o y ffaith fod ni fel Cristnogion i fod i weddio, ond sy'n siŵr i chi'n teimlo me'ch bywyd gweddi chi. Bod e'n ddiffygiol, bod chi yn aml yn cael eich distracto ac yn rhoi lan. Dwi ddim. Diolch byth am hynny. Na'r peth cyntaf. Ond yna, mae yna rhywbeth arall yn digwydd yn does. A'r ail beth fi eisiau ni weld fan hyn yw fod Iesu gyda ni yn y storm. Mae Iesu ni wedi clywed yn gweld o'r lan, gwelodd hwy mewn helbyl wrth rwyfo, oherwydd roedd y gwynt yn ei herbyn. Okay? Mae'n gweld nhw. Chi'n meddwl oedd y disgyblion yn gweddio? Siwr o fod. Mae'n debygol iawn bod nhw yn gofyn i Dduw am help. A mae hynny'n beth da a phwysig. Os i ni mewn helbyl, mae'n iawn bod ni yn gweddio. Ond mae'n llawer pwysicach fan hyn, yn dydi, fod Iesu'n gweddio drostyn nhw. Achos mewn un ystod, mae hynny'n ddigon, yn dydi. Mae'r ffaith fod Iesu wedi bod yn gwylio drostyn nhw ac yn gweddio drostyn nhw, mae hynny'n golygu fod y disgyblion yn saff. Mae nhw yn ddiogel. Ni wedi canu yn dod, mae'r afael sicra fri. Mae nhw yn ddiogel yn nwylo Duw. Darlun oedd yn dod i'n meddwl, wedi dynyddio fe'r blaen, yw, os chi erioed wedi bod i ddringo, rock climbing, ac heblaw bod chi'n arbennig o fentrus a thalentog, pan i chi'n mynd i ddringo, chi'n defnyddio raff. A mae raff yna di hwco ar top o wal, a fel arfer, mae yna rhywun arall ar waelod y raff yn dal y pen arall. Okay? A chi'n dringo, a mae hwnna'n bwysig, a chi'n defnyddio'ch dwylo a'ch traed, mae hynny'n bwysig, a chi falle hyd yn oed yn dal gafel yn y raff ar y degau, mae hynny'n iawn i wneud, ond y peth pwysica yw fod yna rhywun arall yn dal y pen, yn dyfa. A dyna'r peth sy'n wir fan hyn, mae'r disgyblion yn saff. Ond yn ei drygaredd, yn ei gariad, mae Iesu'n mynd atyn nhw. Mae'n dangos ei hun iddyn nhw. Mae'n mynd atyn nhw i'r cwch. Mae'n bach fel y person wrth i chi ddringo sydd yn dal pen arall y raff. Mae yna yn dal yn saff, ond weithiau bydd e'n dweud, pa poen i fi yma? Yn atgoffa chi o hynny. Yn cysuro chi. A dyna sy'n digwydd fan hyn, yn dyfa, mae'r golygfa trawiadol yma'n does. Mae'r disgyblion, lle maen nhw? Maen nhw yng nghanol y môr, ni'n clywed hynny. A maen nhw yng nghanol storm. A mae yng nghanol y nos, rhywle rhwng 3 a 6 y bore, ran tywyllaf y nos. Maen nhw'n ofnus, maen nhw'n wlyb. A siwr o fod yn dechrau anobeithio. Maen nhw'n saff, ond dyn nhw falle ddim yn gwybod hynny neu ddim yn teimlo hynny. A felly mae Iesu'n dod atyn nhw. A mae dach chi'r manylun bach od yma'n does. Mae Iesu fel petai yn edrych am foment fel bod e'n mynd i gerdded heibio. A mae yna rhywbeth tebyg yn digwydd yn does ar ddiwedd Efengyl Luc. Lle mae Iesu fel petai'n rhoi'r argraff bod e ddim yn mynd i stopio. A maen nhw'n gweld a maen nhw i ddechrau'n dychryn. Achos dyn nhw ddim wir yn deall pwy yw a y cwbl maen nhw'n gweld yw tywyllwch y sefyllfa, meddwl efe rhyw fath o ysbryd yw hwn, efe just drygioni sydd yn mynd i ddod ato ni fan hyn. Ond maen nhw'n gweiddi allan a beth sy'n digwydd wel yn syth. Adnod 50, siaradodd yntau a hwy ar unwaith a dweud wrthyn, codwch eich calon. Mae fi yw, peidiwch ag ofni. Dringodd i'r cwch atynt, ac ostegodd y gwynt.
A beth oedd pwynt hyn i gyd? Hynny, gallai Iesu jyst i mynd gyda nhw yn y lle cyntaf yn y cwch, yn hytrach na ganfod nhw ymlaen. Felly pam bod hyn i gyd wedi digwydd? Pam bod Duw yn caniatáu i hyn i ddigwydd? Wel, mae'n y ddau beth gallwn ni ddweud yn does. Yn gyntaf, trwy hyn, maen nhw'n cael datguddiad mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n clywed fe yn dweud, pwy yw e? Pwy yw e? My fi yw. Mae'n defnyddio'r enw yna. Enw Duw. Mae'n dweud, fi yw yr arglwydd. Fi yw'r un nath agor y môr coch i'r Israeliad yn yr Hen Testament. Ac agor yr Iorddonen i'r bobl i ddod i fewn i wlad yr Addewid. Chi'n meddwl bod cerdded ar y dŵr yn anodd i fi? Chi'n meddwl bod tywelu storm yn amhosib i fi? Na. Codwch eich calon, my fi yw. Peidiwch ag ofni. Trwy y profiad yma, maen nhw'n dod i weld mwy o pwy yw Iesu. Ac yn yr ail beth maen nhw'n cael fan hyn yw'r cysur o wybod fod Iesu gyda nhw. Mae Iesu yn y cwch gyda nhw. Mae'r un cysur ar gael i ni. Ystym a ddewid, ni wedi gweld hyn o'r blaen yn Marc, ystym a ddewid bydd yn ein gwarchod ni rhag stormydd, bywyd. Ond mae e gyda ni. Mae e gyda ni yn y cwch. Mae eisiau ni glywed i lais e'n dweud, paid ag ofni. A fel wedes i'n gynharach, y trieni yw, oedd y disgyblion di gweld Iesu'n tawelu storm yn barod. Ac di gweld e'n porthu'r 5,000. A dyn nhw just, they don't put two and two together. Maen nhw mor anghofus. Ond nag i ni'r un peth. Ni'n anghofio popeth mae'r arglwydd wedi gwneud drosto ni yn y gorffennol. Ni'n ffindo'n hun yn amau ydy e'n gallu gwneud yr un peth eto. Byddwn ni'n canu emyn ar ddiwedd yr oedfa bore yma. Yr emyn yn dweud hyn, wel fenaid dos ymlaen, dyw'r bryniau sydd gerllaw, un gronyn uwch, un gronyn mwy na hwy a gwrddais draw. Dy anghrediniaeth gaeth ath ofnau maith ei ri, sy'n perid feddwl rwystrau ddaw yn fwy na rwystrau fi. A ni, mae'n y broblemau dal i ddod i bob un ohono ni. Ond ni'n anghofio am yr holl adegau mae'r arglwydd wedi'n helpu ni yn barod. Dyw'r pethau sydd o'n blaen ni ddim yn fwy o her iddo fe. Yn union fel oedd y storm yma ddim yn fwy o her na'r storm blaenorol. Ni'n gallu edrych ar ein sefyllfa ni a ni'n gallu amau yn dyn ni. Amau daioni Duw, amau cariad a doethineb neu nerth Duw. Ni'n gweld yr cwbl fel rhywbeth drwg. Pam bod hyn yn ddigwydd? Pam bod yr arglwydd yn caniatáu hyn i ddigwydd i fi? Yn y munudau hynny, ni mewn perygl o golli allan ar y fendydd. Chi'n gweld? Dyw'r arglwydd ddim yn addo bydd bywyd yn ddi-drafferth. Na, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, yn y byd fe gewch o'r thrymder, ond codwch eich calon. Codwch eich calon. Fi gyda chi. Fi wedi trechu'r byd. Fi wedi trechu angau a marwolaeth a'r bedd a'r diafol a'r ffechod. A fi gyda chi. Hyd ddiwedd amser. Ond dyna mae'n un peth arall. Un peth ola yn fyr. Mae Iesu yn eirio dros ei bobl, mae Iesu gyda ni yn y storm, mae Iesu yn abl i achub.
Ni angen cofio hyn yn dyn ni. Wedi glanio, wedi croesi at y tir, maen nhw'n angori wrth y lan, a mae dechrau'r olygfa hyfryd yma nawr. Chi bron gallu gweld yn eich chi, mae'r storm di tawelu, a mae'r wawr yn torri, mae'r haul mas. Mae'r awyr yn las, efallai. A mae'r olygfa hyfryd yma, lle mae'r bobl, o ddim yn nabod Iesu cystal ar disgyblion, ond maen nhw yn ei adnabod e'n syth. A maen nhw'n rithro ato fe. A beth sy'n nodweddu'r dyrfa yma, yr bobl yma, yw y ffydd sydd ganddyn nhw. Yn o bob tebyg, oedd Genesaret yn ardal ffrwythlon iawn. Yn o bob tebyg, gallech chi blannu unrhyw beth o'ch chi eisiau yn yr ardal yna, a bydde fe'n tyfu. Dim problem. A chi'n teimlo bod y bobl fel yna fyd. Yn yw bod yna falle had bach wedi cael ei hau. Maen nhw wedi clywed rai pethau bach am Iesu, ond nawr, wrth ei weld mae yna ffrwyth, mae yna ymateb, a maen nhw'n dod ato fe mewn ffydd. Ac maen nhw'n dod o'r holl fro, o bob man, o'r trefi, y pentrefi bob man. A maen nhw dim ond eisiau cyffwrdd ag ymyl ei fantell e. Ie, falle di clywed am y wraig yna, wraig triennus yna, oedd efo gweidlif, a mae hi yn mentro, chi'n cofio at Iesu, just cyffwrdd ymyl ei fantell ac yn cael ei achau. Nawr wrth gwrs, eto fel ni di gweld yn Marc, mae'r gwirthiau yma mae Iesu'n cyflawni yn arwyddion. Okay? A pan mae Iesu yn iachau pobl fan hyn yn gorfforol, beth sydd gennym ni yw arwydd, mae'n dangos ei nerth a'i allu i iachau ni yn ysbrydol, yn fewnol. Okay? Mae'r Iesu'n gallu iachau heddi. Okay? Ac os ych chi yn sal, os ych chi'n diodde, yna mae'n iawn i weddio. A gobeithio a disgwyl bydd yr arglwydd yn gwrando, a mae'n abl i iachau, a mae'n abl i nerthu ni hyd yn oed os dim iachad corfforol. Okay? Sdim addewid o iechyd corfforol. Pwynt y gwirthiau yma yw i ddangos nerth Iesu. Dyna pam mae'n cerdded ar y dŵr. Dyna pam mae'n tawelu'r storm. Dyna pam mae'n porthu'r 5,000. Mwyn dangos, roi arwyddion o pwy yw e a pam fod e wedi dod. Pam fod Iesu wedi dod? Wel, i'n iachau ni, ond ein iachau ni o'n problem dyfnaf ni. Neu jyst i iachau ein corff, ond i iachau ein henaid ni. Y broblem dyfnaf, y broblem mwyaf difrifol sy'n gwynebu pob un ohono ni yw ein pechod ni. Bod ni wedi gwrthryfel yn erbyn Dduw, wedi troi ein cefn ni ar Dduw a di mynd ein ffordd ein hun. Ein problem mwyaf ni yw bod ni yn ymddwyn fel mae ni sydd Dduw. Fi yw'r bos, fi yw'r brenin, fi sydd yn rheoli. Fi'n mynd i wneud beth bynnag fi moyn. I ni gyd wedi torri cyfraith Dduw, ni gyd i syrthio'n fyr o'i ogoniant a'i berffeithrwydd a'i sancteiddrwydd e. Ond be mae Iesu'n dangos fan hyn, a mae'n dangos e tro ar ôl tro, yw i rai sy'n dod ato fe mewn ffydd, mae'n cynnig iachad. Chi'n gweld, dyma'r unig ffordd mae'r pethau ni wedi clywed mor belled bore yma'n gwneud sens. Sut mae Iesu'n gallu eiriol drosto ni? Sut allai wybod bore yma bod e'n edrych drosto fi a gweddio drosto fi? Sut allai wybod bore yma bod e gyda fi? Beth bynnag a ddaw a wnaeth e fyth fy ngadael i? Wel, yr unig ffordd yw os ydy e wedi fy iachau. Os yw e wedi glanhau fy nghalon ddi a brwnt i. Os yw e wedi clirio fy meiau. Os yw e wedi dod â fi allan o'r tywyllwch yw o leini e a dod â fi nôl at y tad.
O'ch chi'n gweld beth sy'n cael ei ddweud fan hyn? Drychwch ar adnod 56. Ple bynnag byddai'n mynd, i bentrefi, neu i drefi, neu i'r wlad, roedd yn gosod y rai oedd yn wael yn y marchnad leoedd, ac yn erfyn arno am iddynt gael dim ond cyffwrdd ag ymyl ei fantell. Mae'r bobl mae i gyd yn dod a maen nhw'n gofyn, please helpa ni. Please, iachan ni. Please, gwna ni'n well. Ni'n gwybod bod ti'n gallu, ti ddigon cryf. Fi jyst angen cyffwrdd ymyl dy fantell. Please, gad i fi wneud hynny. A phawb a gyffyrddodd agif, iachawyd hwy. Chi'n gweld beth sy'n cael ei ddweud fyna heb cael ei ddweud? Mae Iesu yn caniatáu. Maen nhw'n gofyn am cael cyffwrdd ynddo fe. Maen nhw yn cyffwrdd ynddo fe. Felly beth sy'n rhaid bod yn wir yn y canol? Mae'n rhaid bod e'n dweud, okay, iawn, wrth gwrs. Cyffwrdd. Mae'r arglwydd yn barod i achau. Mae'r arglwydd yn barod i faddau. Dwi ddim yn gwrthod neb sy'n dod ato fe mewn ffydd. Oedd y disgyblion yn araf i ddeall, eu meddyliau nhw mewn ffordd wedi caledu, mae'n dal yn mynd atyn nhw. A'r bobl yma, oedd falle ddim yn gwybod rhyw lawer, ond maen nhw wedi clywed ychydig, a nawr maen nhw'n dod ato fe mewn ffydd, a mae'n ei derbyn nhw hefyd. Felly peidiwch gwrthod. Peidiwch amau. Peidiwch oedi, peidiwch dal nôl. Dewch ato. Mwyn ei enw. Amen. Gan i weddio, arglwydd ein Duw, ni'n diolch yn fawr iawn i tri am y pethau i ni wedi clywed yn dy air di. Ac arglwydd yn bethau cyfarwydd, pethau bydd rhai ohoni wedi clywed ers ein bod ni yn blant. Ac eto, Dad, maen nhw'n bethau mawr ac yn bethau gwerthfawr. A ni'n diolch i ti amdano nhw. Ni yn gofyn yn dy ras yn eid i helpu ni felly. Helpa ni weld, helpa ni ddeall, helpa ni gredu. Ro ffydd i ni, ro edifeirwch i ni. Arglwydd, ro bopeth sydd ei angen i ni. Dad, ni'n diolch bod ti yn y gwylio drosto ni. Diolch bod ti yn ein adnabod ni. Ti'n gwybod beth yw'n sefyllfa ni, beth yw'n anghenion ni'r bore yma. Da, diolch bod ti yn abl i achub, yn abl i nerthu, arglwydd, ac yn abl i ddod â ni yn ddiogel i ddiwedd y daith. Diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch am ei fywyd e, diolch am ei berffeithrwydd e. Diolch am ei amynedd e. Diolch am ei gyd ymdeimlad e. Diolch fod e mor ddoeth a mor garedig. O arglwydd, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni nawr wrth ni barhau i daddoli di. A bod ni'n dod yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu cwpl o bethau. Syth ar ôl ei gilydd, rhoi cyfle bach i ni i fyfyrio ar beth i ni wedi clywed bore yma. Lle ni'n mynd i ganu o grymal 1 a wedyn o grymal 2 yn bydd y geiriau ar y sgrin. Agor ein llyged i weled yr Iesu. Ac yna Iesu Grist myfyriaf ar dy aberth di. Nw'n ni sefyll i ganu. Amen.
steddwch. Bydd rhoi tasg anodd i, y Gwydion yn mynd i roi stori i'r plant nawr. Mae'n gweud, wedi newid y drefn ychydig bore yma, so tasg anodd i Gwydion roi stori plant ar ôl y bregaeth. Ond os wneud y plant dod ymlaen. Dwi'n siŵr lle mae'r meic, os rhaid i jyst siarad yn uchel. Diolch yn fawr. Reit, mae'n hyfryd gweld chi eto, gyda'r ffrindiau mor gyflym. Reit, tasg i chi. Fi wedi dod â ffrind gyda fi i'r capel heddi. Ffrind yw... Ti'n gwybod yw enw i? Ceridwen y Kangaroo. A dyna Ceridwen. A chi'n gwybod be? Mae Ceridwen wedi bod yma trwy'r amser. Tasg i chi, challenge i chi. Guess lle mae Ceridwen. Edrychwch draw fyna. Dwi'n mynd yna. Ond mae rhywle yn y capel. Chwch gwmpas. Da iawn, ie! Mae Ceridwen wedi bod fan hyn trwy'r oedfa. Faint ohonoch chi oedd yn gwybod bod Ceridwen fyna? Neb, sy'n credu, neb wedi sylwi ac oedd yn cuddio. Wel, nes ti weld i nawr, ti ddim yn gwybod bod i yna. A mae wedi bod yna trwy'r adeg, ond oedd neb yn gwybod. Nawr, am bwy mae Emyr wedi bod yn sôn amdano bore. Am bwy mae Emyr yn siarad amdano bron bob wythnos. Da iawn, ie. Am Iesu Grist. Ydych chi gweld Iesu Grist? Na. Da iawn, ydy. Mae Iesu Grist, dyw e ddim fel Ceridwen y Kangaroo yn cuddio. Mae e yma bob amser. Ond dyn ni ddim yn gallu gweld e. Ond ti'n iawn, mae yma bob amser. A dyw Iesu Grist ddim yn cuddio ac yn gobeithio, fi gobeithio fydd neb yn gweld fi. Mae Iesu Grist, ond ddim yn gweud ar y diwedd, mae eisiau pobl i gyffwrdd ar e. Nawr, sut ni'n gallu gweld Iesu Grist? Fi ddim wedi gweld Iesu Grist, fi ddim wedi cyffwrdd Iesu Grist drwy hynna, ond fi dal yn dweud mae Iesu Grist yma. Sut mae hwnna'n gallu gweithio? Da iawn. Mae Iesu Grist o ran ei gorffe yn y nefoedd ar hyn o bryd, gyda angylion a eneidiau. Ond ar yr un pryd mae e'n ddyn, ond mae e'n dduw a mae e'n moman. A mae Iesu Grist yn byw mewn Cristion. A chi'n gwybod mae Iesu Grist, ond Emyr yn sôn ar y diwedd, mae eisiau i bobl i gyffwrdd â fe. Dwi ddim yn cuddio fel Ceridwen. A chi'n gwybod, ond Emyr yn gweud yn bwysig dweud bod ni'n caru, edrychwch arno fi, i ni'n caru chi. A chi'n gwybod beth ni eisiau mwy na dim byd i chi yw bod chi yn cyffwrdd Iesu Grist. Sut ni'n gallu cyffwrdd Iesu Grist? Ni'n methu gweld y dwedem yma. Ffydd. Chi'n gofio beth yw ffydd? Credu yn rhywbeth ni ddim yn gallu gweld, ond trust o beth mae Duw yn dweud yn y Beibl. Be mae Iesu Grist yn dweud yn y Beibl. A mae Iesu Grist yn dweud wrthoch chi, chi'n gofio un hanes o Iesu Grist yn dweud, disgyblion fel plant, nhw'n disgyblion yn dweud, gawch chi ffwrdd chi, mae'n bwysig. Pobl hyd sy'n bwysig. Mae Iesu Grist yn dweud, gadewch chi, bach o dato fi. A na beth ni gweddio, byddwch chi'n trust o beth mae Iesu Grist yn dweud, mae e'n dweud, gadewch chi blant o dato fi, a credu. A mae e eisiau achub. Felly gweddiwch wrthos yma, gweddiwch o Dduw, plîs achub fi. A byddwch chi wedi gwybod am ac i adnabod Iesu Grist.
Efo'n beth i gweld e, byddwch chi'n dod i'n nabod i. Reit, beth chi wedi? O Dduw, ni diolch i ti am y plant yma fan hyn nawr ni. Diolch amdani nhw. Diolch am y gwahanol gymeriadau sydd yma. A ni gweddio fwy na dim byd o Dduw bydde di yn gofalu ar eu golau nhw, bydden nhw'n mwynhau, eu bywydau nhw, yr ysgol, gytre, ond fwy na dim, ni gweddio bydden nhw gyd yn dod i adnabod Iesu Grist yn bersonol. Gweddio Dduw bydde di'n ei achub nhw, ac bydden nhw'n dod i wybod am Iesu Grist gyda nhw, bob amser yn mhob sefyllfa, mewn stormydd, mewn amser braf, a bydden nhw'n dod i gael ei wir. O arglwydd, clew ni nawr ysgwennu ni fod yn dda, am bod ni'n gofyn pob beth yn enw ac yn heidiant Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Wel, ni'n mynd i gannu'r emyn yna nawr i gloi, nes i gyfeirio at sy'n gynharach. 437 yn y llyfr yma yna. Wel, fenaid, dos ymlaen. Dyw'r bryniau sydd ger llaw un gronyn uwch, un gronyn mwy, na hwy a gwrddaist draw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i gannu'n yn gilydd. Ac nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.